Umakanto hostel o tongphuru, MBB college hostel o tongphuru huijak huijagwi Kokborok ma sao. Kokborok bai ma phwrwngnai hwnwi puila sanai sabo. Dabi khainai to chwng muitu mana nangnai ble. Tini Kokborok state recognized language wngkha. Jasa phano khaithung, kintu je tisanai. Oro andolon khlaite khlaite last 1984, bobo uanama singcha muitu manani kok. Indira Gandhi jodi Bharatni prakton Pradhan Mantri Sorgiya Indira Gandhi jodi 2 mas 8 din swkang, if before 2 months 8 days, 2 mas 8 din swkang Indira Gandhi kogwi bwtharjakha kai, Indira Gandhi jodi 2 mas 8 din swkang kogwi bwtharjakha kai, tini Nuai Auditorium bumung phaiya, tini Khumulwng bumung phaiya, tini ADC bumung phaiya, obo kintu historical, karon 17 tarik August 1984, Indira Gandhi Lok Sabha odhibeshono mo bill tisao. Bharatni je porikathamo Lok Sabha o bill tisakai, Rajya Sabha o thangwi bill pass mango. 17 tarik August 1984 sal Lok Sabha o bill tisaka Srimati Indira Gandhi. Thik 7-8 din pore tinini hai salo 23 tarik August Rajya Sabha o, Rajya Sabha o sorbosommoti krome khoroksa Rajya Sabha ni MP phano, Tripura ni Rajya Sabha ni MP bade khoroksa Rajya Sabha ni MP phano absent kwrwi, tabuk Delhi thangmano record thanai. Sorbosommoti krome bill pass khaikha 23 tarik August, ebong 23 tarik August 1984 sal bill pass wngmani pore jokhon enact khaijakha, rules khaijakha, Kendra Sarkar saklaikha, karon 1984 salni 23 tarik August Tripura hasteo Saptam Toposil mutabek swsasito jela porishod tongo. Obo Saptam Toposil, je Saptam Toposil Bidhan Sabha odhikar, Sostho Toposil Lok Sabha odhikar, Sostho Toposilni bupha Lok Sabha, Kendra Sarkar, Saptam Toposilni bupha Rajya Sarkar.